lugoro, watye marac. Mo oyabbe kede ci pe ginwongo kelo regional parliament. Cuk i nino madito i wan wacako pyerabiro. Ber lutuwa, lutuwa ka Regional Parliamentary City bedo kit ma an aneno tin-ni kit ma oyabbe kwede ci pe ginwongo kelo Regional Parliamentary City gang wa kany security tye muromo gin pe nyoko mai wa labongo tyen lok wa omera lanino ca lawor owaco ni kimako en bene kimayo wa walete. Dok kitye ka bolo adwi keken gubedo ca en dok kitye ka renyo i kom kaka. Wan kaka watye ka koko ni pekowa tye kitye ka yelowa, kitye ka kelo lurok kitye ka mayo ngomwa gubedo ca dok kitye ka onyo gin me kelo can medo can i komwa. Nen kong ka wa icuk gubedo ca ni security tye muromo piny weng ka ni regional parliamentary sitting bedo kumano actually regional parliamentary sitting eni dong pe dong inwongo kelone i lobowa. Ti nene wek kinen regional parliamentary sitting ni gitye cito ka yabo radio moro gin ma be gitye loko ne kuca is not relevant watye ka wer balalu must leave our land ineno gitye ka bino en kono ka limo kono kono cukgi kono cito ka limo ngo gi gitye ka cito ka limo jogo enoni dong ka nongo gin giparo pi dano ba dano o i kare muto pe ibino ileyo nge kot ti neno wek Pe o i nge kot ki diwa ni aparo piwu mada, tyen dong abino kong. Eni lok ma pe konye bene peke, dok weko bene wamoko ni nen calo kitye ka gengo nying me kwo moni ca ma obedo ka kati i lok me palament. Ite neno wek? So wan acwali kadi gibikelo gin eni, wan wakwaya ni ka gibino ka gengo nying me corruption wan watege. Gikel palament gityen lok me konyo peko pa acwali, Balaus must leave our land. Ka in ineno cuk obedo cani, Security tye muromo piny woko, lengo ma dong itimo kuca dong pat ki lengo ni dong itye umo dong peko. Apala Francis Akura, An acako pwod, an abedo kong lacat wil ci dong wil dong otoro cuk i nino madit i wan wacako pyerabiro wa abongwen nongo amin pud tye i loc en aye wan wacako cuk-ki kwo komiti odoko tek. Gin mo ma waromo timone pe. Mere akonyo wan bene peke. Ka in lagoro ku pe ki pe yenyo gin mo ki wii pe ibinongo gin mo wa gin acama pe ibinongo. Kara men eni ma eni ma gibino en i Caribbean ni myero gulok pi wan gukony lugoro. Jo muteggi tye, lungolo tye, luding it tye, lutowang tye, kibwotogi ni yak, myero atamo pi gin pe. Ma cwinya pe yom ba, bolo kwir wan obolo kwir, ka kare oromo wan obolo oko bene. Ci nongo pe ber. Gamente myero par pi wan. Kadi kony mo olo to gimiyi. Eh, man man onin ka gin ma gilwongo ni kilwongo ni ngo ma ma gigamo gin PRDP. Eh? PRDP. Eh, yo ma pud igamo eni wan okeng an pe agudo en gipoko milion acel acel bot ngat kom ngat acel acel ci nongo watye ki can mo malit ma pe ongare wanywalo lutino tye lutino myero okwan yo pe. Gitye ka umo peko pa Acholi ma nyuto ni ka gimedde kuman lok mogo me balalo ma watye loko-ni pe gibiloko ki Acholi. An alego Acholi weng mapadi padi ma gia ki i dictrict pa Acholi wun wubin wumok caden me neno ni lamem pa parliament ma mego oloko peko ma mego. Alego media houses calo Acholi ITV, Lakwed TV ki jo mukene medde ki kelo ngo ma lumem me parliament ma gitye ka lokone, ngo ma gubiloko bene ka giloko myero gikat i tic. An apwoyo matek, lwonga ki nying ni Sandano Felix Arturo. Wan lugoro watye marac, ngat mo ngeyo wan ber peke, ka pe itute keni pe ikwo ber pe icamo. Lok mogo ma bino eni weng ngat amiyo ber botwa pe, kwo moni bino en kwo nga gini wan lugoro kitwono wan en ma kilwongo ni ngo cap kudi gin gini pe wagudo jo ma tengi tek jo ma komgi yot en aye gicamo gin enoni ma wan watye marac lamette ka romo konyo wan ogoro gukony kwan bene litino ma wan onywalo kwan bene tye ka loyo gin ento gitero dano marom aroma myero icul gang kwan itim ngo pe gitye poko ni gin agoro. Ka ciling pe kodi inongo ni latinne kwano ki kwe. Man canne mo tye iye. Ma gamente myero otam pi wan ba. Watye mararac mo ma pe twere. Mukene buto kec. Ma kwo odoko tek ma pe yot.